Үтүө күнүнэн, мин аатым Амина, мин 5 аастаахпын. Бүгүн мин Майосунай паечкаттан фотоямка гыныам, арыйан кытайым. Биһиэхэ наада Майосунай паечката уу кисточка, каска. Аан бастаан паечканы Буяна Сабыйыы каасканан кааскайыыбыт. Быйытын кааскайан байан үчүгэйдик куутабыт. Бу туту кааска ийэкэ бу айамка бэйэм буойа. Эмиэ Майосунай паайыскаттан ту аны туутааны арыйыаххытын сөп.